স্কুলখন ভাঙা-ছিঙা হ'ব পাৰে, কিন্তু আমি যে আমাৰ স্কুলখনক জীৱন্ত কৰি তুলিব নোৱাৰোঁ, তাৰ বাবে আমি নিজকে বহুত দুখ অনুভৱ কৰিব লাগিব। মই এই স্কুলৰ বাবে এষাৰ কথা ক'ব নোৱাৰিম, কাৰণ আমি এতিয়া সৰু হৈ আছোঁ। কিন্তু আমি যদি সকলোৱে একেলগে স্কুলখনৰ বাবে চিন্তা কৰিলেহেঁতেন, আমাৰ স্কুলখন জীৱন্ত হ'লহেঁতেন। Tothapi nolu, ngo lumur ria ragam sin main sibina. আৰু ভুল ভ্ৰান্তি হ'লে সকলোৱে ক্ষমা কৰিব। আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদে আমি সকলোৱে আগলৈ আগুৱাই যাব পাৰিম। Hello, Mising régam, takam kumpasudung, kumpasudung silok anu video sopé. Silo ngo dung Omorpur Jonojati High School lottalo. Silo ngolu kabiksudung, 2024 lok HSLC aru HS final exam bila, bulu ainé result ém bomalangkula, ngolukké Takam Mising Porin Kébang lok Sadiya District Committee lok gergurki, silo bulum kangkinsunam, odokké buruksunam ager tarungém geradung. So bulukké ané boin kangkanopé ainé diya poramorko bibo émna gíkumsuladung. So appíngé video sém kangkanpé kapolai, silo katok sé appíngé tetkumsuladubong gípíla. So video sém appíngé kaman polai. Committee lok President, Secretary, odokké bangso lokké Mongkoyang Botiyane, odokké ngok porijon adon bíné. Ngok aminé Rima Pegu, ngok abu amin Muhon Pegu, ngok ané amin Birinchi Pegu, ngok dolung Duirong Karni. Odokké noluk ayang nilok sinyíka dutakto, Dudai Higher Secondary lo porila ngo class 12 lo first division pala, result banto pala pass tung. Émdam légapé angkupéné ailo, noluk ayang nilo aipé porila, ainé aminko lala, APSC officer to katto émna méru. Émdam légapé nolu réngama ngo ayang asako saglit bila. Odokké ngo porin rijon adon kídíngém ngo agom apiko dukomna méru. Aipé porimílo ainé tanipé baddak, odok légapé loi ampopé appíngé ngolu aipé porin urigela, ainé tanipé badgela, ngolu kungko takko amosém puyatopé agerém gerpé lagiyé. Ngo silo agom tini tini ko luto, lumur luya lagom appíngé ngom moin sibila, tokolo ngo médungo. Ngok ba:pé amin Krishna Pegu, ngok o:pé amin Krishna Pegu. Ngo Jonai Luisba Higher Secondary School lo porika. Ngo first division pala pass. Ngok percentage 64. Ngok future dé GNM nurse purpur namai. Ngok ba:pé aminé Niten Kotung, odokké ngok o:pé aminé Juji Kotung. Ngo 1 nong Gohpuriya lokké, odokké DKV Sadiya poridagai. Odokké science stream langgela ngo engineering ké ponium nama. Percentage? Odokké ngo 70% pala pass to. Taraso, ngok ba:pé amin Mita Taraso, ngok o:pé amin Netromoni Taraso. Ngo RD Junior College, Digboi College of Higher Secondary pass to. Ngok percentage 75.4. Stream dé? Ngok stream science. Ngo mechanical engineering korna maru. Lékang? Lékang ngok duita, physics, TMPK, MMK, TMMK অনুষ্ঠিত হোৱা এই সভাত দিনে appíng takamém kumríksudung. Ngok amin Srimati Smriti Doley, ngok dolung amin 2 নং গহপুৰীয়া। মই অমৰপুৰ জনজাতি হাইস্কুলত শিক্ষা গ্ৰহণ কৰিছিলোঁ আৰু এই স্কুলতে শিক্ষা গ্ৰহণ কৰি এতিয়াহে হৈ যোৱা 2024 মেট্ৰিক পৰীক্ষাত ফাৰ্ষ্ট ডিভিজন পাই দুটা লেটাৰ পাইছিলোঁ। যদি এনেকুৱা যদি আগলৈ পঢ়ি কিনি পাৰে, তেন্তে মই ছাব ইন্সপেক্টৰ হোৱাৰ সপোন আছে। আপোনালোকৰ মৰম আৰু আশীৰ্বাদেৰে মই এইটো পাৰিম বুলি আশা কৰিছোঁ। আৰু মোৰ ফালৰ পৰা TMPK সকলোকে মোৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিব বিচাৰিছোঁ যে, কাৰণ bulu ngoluk aíké Mising omang émna moisula, ngolum ka:dé gíríksudungku. Bulu ngolukké Omorpur বাসীৰ এটা শক্তি বুলি ngolu ভাবিব লাগিব। Émdakosin ইয়াৰ মাজতে ngolukké এটা দুখ dung যে ngolu আমি ngolu হাইস্কুল sém যে ngolu জীৱন্ত কৰি তুলিব নোৱাৰিলোঁ। আমাৰ স্কুলখন ভাঙা চিঙা হ'ব পাৰে, কিন্তু আমি যে আমাৰ স্কুলখনক জীৱন্ত কৰি তুলিব নোৱাৰোঁ, তাৰ বাবে আমি নিজকে বহুত দুখ অনুভৱ কৰিব লাগিব। মই এই স্কুলৰ বাবে এষাৰ কথা ক'ব নোৱাৰিম, কাৰণ আমি এতিয়া সৰু হৈ আছোঁ। কিন্তু আমি যদি সকলোৱে একেলগে এই স্কুলখনৰ বাবে চিন্তা কৰিলোহেঁতেন, আমাৰ স্কুলখন জীৱন্ত হ'লহেঁতেন। তথাপিও ধৰক, মই lumur luyar agomsin mé:yingsubila. আৰু ভুল ভ্ৰান্তি হ'লেও সকলোৱে ক্ষমা কৰিব। আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদে আমি সকলোৱে আগলৈ আগুৱাই যাব পাৰিম বুলিও আশা কৰিছোঁ। ইমানতে কৈ মোৰ চমু বক্তব্যৰ সামৰণি মাৰিলোঁ। ধন্যবাদ।